Males Pak. Di rumah Cina. Lu bodoh lu, pinteran si Mamat lu. Lu cuma pinter makan aja lu. Sama sama bapak moyang lu, sama sama itu tuh paman lu si Roto yang bugel lu. Goblok. Ah, tuh gua bisa tuh perempuan tuh. Ntar kepala lu gua ketok. Udah sih. Oh, Tuh, kan gitu bagus. Udah miring nggak? Kagak lempeng. Deh, udah bagus itu, udah dilihat tuh. As, as. Apa ini asma apa? Jangan ganggu dong, saya kan belum baca itu. Kalau nggak bisa baca, jangan baca dong. Belum tentu, saya kan lagi ngeja supaya di atas suratnya. Asrama Putri, Asrama Putri, Mo. Nih jadi ansip nih. Si Agak Isa lagi baca itu kan. Baca dong. Ini ganggu aja. Kagak bisa baca, sok bisa lo. Ini makanya lagi dieja. Nyampe di mana tadi tuh? Ya. Waduh. Saya kalau nggak pakai kacamata nggak bisa dah. Kacamata saya. Lu juga punya, emang lu doang. Oh punya. Saya juga penting pelajaran harus. Ini bacaannya mana sih? Mana lu kemana? Salahnya itu. Kacamata begitu dipakai. Waduh, salah ambil nih. Asrama Putri menerima kuku. Kusput. Yang agak mengkang apa tuh pokoknya? Yang agak mengkang. Jadi bundar di bawah mengkang. Bocah R. R. Oh, jadi Kus Putri Nih. Kok jadi nyesek? Lu baca. Apa namanya? Rumuala. Sekolah SD. Balik, Pak. Bapak kayak baca Arab. Kus Putri segala umur. Itu yang tepat. Ya tadi aja. Ngomong-ngomong Pak Bogir, sesuai dengan adanya elang di sini, ini izinnya siapa yang pegang? Izinnya? Oh iya, megang izin ini. Ibu? Dia yang punya rumah Iya. kok. Emang kenapa? Maksudnya bikin ini untuk apa? Untuk usaha. Kenapa emang? Saya nggak tanya untuk usaha. Izinnya ini siapa yang megang? Sok kuasa lo ah. Baru ansip aja sok kuasa, segala nanya, segala izin, segala macem. Emangnya betah kalau ngeliat orang kelaparan? Demen ngeliat orang kelaparan, nggak makan begitu. Orang nggak boleh usaha, begitu. Oh, lu jadi ngomelin gua? Lu kan nanya bener-bener. Lah sok sih segala pakai tanya segala macem-macem. Ah, kayak Kan saudara sebagai alat. Iya. Ya kan? Alat kunci gua sekalian. Ya. Jangan serata-serata begitu dong sama rakyat. Saya bukan marah karena Pak Bokir, saya yang tadi saya bicarakan, saya bertanya. Ini dengan adanya pamflet begini, ini izin siapa? Ya, ini karena ini izin kita buatan ini. Ini jadi sekarat di sini, Kak. Coba, yang saya maksud bukan apa-apa. Di lingkungan RT 09 ini, bila mana ada kegiatan, harus melalui RT dan Hansip. Itu penting. Nah, ketahuan penting nggak dibikin. Ya kan ini baru rencana. Iya, orang baru rencana aja udah ditegor. Belum juga ada menguntungin, baru masih ngerugiin, udah tegur-tegur terus. Bu Eti harus tahu, dengan adanya ini sudah bukti begini, berarti ini bukan rencana lagi. Ya. Maaf, Rin. Ini baru sih, Pok. Wah, ini orang gila kan ini. Aye menunggu saya, aye dandan buat siapa? Saya malas Pak Bok. Di rumah Cina. Bukannya saya malas. Asik. Ada yang punya. Iya. Kopi mana gulanya? Beli dulu. Pahit diminum juga. Asik, asik. Sakit hati. Hei, apa obatnya? Sayang, cium pipi, pegangan dada. Kereta api di atas kawat, di bawah besi. Saya ngajak jadi orang laki. Kalau udah tua jadi aki-aki. Ini apa-apaan nih? Kenapa? Jangan dipisahin. Akibat banyak minum begini jadinya nih. Minum apaan gua? Ini ngapa ini? Kenapa? Kok marah? Mantun-mantun gua nggak larang. Emang ngapa? Ya ilaha illallah pakai segala aki-aki dibawa. Wah. Siapa yang bawa aki-aki berat, bawa aku aja juga susah. Udah, kita nyanyi lagi. Jangan suka makan ketimun. Oke. Ketimun Itu banyak getahnya. Jangan Suka duduk melamun. Lamun itu pada setannya. Ayo. Ini dia sudah. Lagunya enak, bagus kan kurang. Ini lagu Sayang, nona disayang. Top. Iya. Ini lagunya bukan jali-jali, dangdut. Jali-jali. Iya, yang sekarang dinyanyiin mah. Tadi saya rame-rame lagunya kelap-kelip lampu di kapal. Sayang, sayang. Ah, ceburin ke empang apa? Ayo dong. Ayo siapa yang mau? Itu mah jali-jali. Kalau sekarang nih lagi kelap-kelip. Kelap-kelip. Besok, jali-jali besok. Oh. Nggak ada. Dangdut, Bang. Dangdutan, ayo. Hah? Banyak sama cewek. Ya. Ini lagi ada pesta meriah. Nah, ada kemajuan namanya kampung, ada kemajuan. Ada kegiatan di RT kita sekarang. Ya kan, senang kan? Ada kegiatan di RT kita. Lihatin remaja-remaja. Lihat tuh, lihat tuh. Lihat. Lihat. Ini biar tua juga aki-aki. Lihat. Aduh, ngumpulin orang loh. Kan PT-nya nyuruh. Hebat bener nih. Bebas semua nih. Bebas, apalagi yang ini, bebas. Bebas, rambutnya ada 7. Muda. Cuman ini aja tua nih, tua. Oh, pinter silat ya? Oh, lakinya marah. Lakinya. Laki dari mana? Bukan. Dia sesepuh kita di sini. Bokir bininya. Iya, bini gua semua. Waduh, bininya. Bukan. Bini yang mana? Bininya keempat nih. Hebat bener. Hebat aja manggut apaan hebat? Ayo terus. Terus. Dari mana? Mau bukan begitu lagunya. Kelap-kelip lampu di kapal. Kelap-kelip. Lagu yang tempo hari gue dengar di kaset dah. Lagu apaan? Kelap-kelip lampu di kapal. Lagu itu enak tuh. Oh. Itu memang dinyanyiin. Ya, dia ini kurang dengar apa budak? Dia mah ini bukannya budak, kurang dengar, kupingnya semuanya pergi. Nah, iya yang begitu tuh nadanya tuh. Oh. Banyak makan singkong. Yuk. Ya udah, ayo itu. Ayo. Ngomong-ngomong sini dulu ya. Lu sekelihatan dulu sebentar dulu. Pokoknya tenang, pokoknya tenang. Lu mau kemana? Yang penting ntar, yang penting kita supaya di sini gembira, doku makin nambah. Saya ngambil duit dulu. Iya.